Kipa umin, pat masapen in, hitabang phat hoitah eimusah uva Pa Pathen thangvahna avel in ana peu hitin. Tunia nam ngailutna jal a taokhom ding le Pathen in koima nam hitabang a vil khah lou, eiho nam ngailutna sangpen eichan uva tunia avilna a-o te ngaikhom thei dinga hijat hung khom ho jouse kangailutna le kajanau salam kahin peuve. Kalal lha hon in. Ojepi jong athou jou nai in, chapang hon imeh le le uvin i in lou hon. Kei kahung lhailut thei in. Khat beh hung dindoh lou ding chu nom kasa hon poi. Hia chu phat chomcha jong le kei beh. Hia chu kahung dindoh hen tin, kihethem u tin ajeh chu tu phat kah sung bou hipoi, gal neo jong lha nga lha gup hung che tan, chule lai ministry na itoh u, taona iman dan ho le counseling ho nang jakai hi, akum akum a in chepiu hitan, adin gal toh in nei be uva le work, double work hung kibe ahin. Hiche ahin, akah le jan khat in jong pung khat pung ni langa jong kimu lou ahin. Jingkah le dam ding ahilou le taona ngaicha tampin ina ngah kit u le. Aphat achang a hi dei banga eiho kine man lou tabanga hinkho kiman jeh a mi hina kah le ana kichao lha jin. Jongle nangho jouse taopina jal in tuchan in Pathen naitohna ho jong kiche jong thei nahile. Nachung cheh uva kipa thu kahin sei in, keini dinga taona nin manpi jing diu chu kahin ngen ahi. Tampi, phat tampi in mang tauvin, chule chulai mun a jong lamkai ho hin, chule YouTube ma jong Pathen kamchang tah a phonna ho, ahithei chan a hilchetna le akiphonna ho tah ho jong ingai uvin, mi tampi ahethem i um tauvin, hiche jong Pathen ithangvah uve. Chulai hin, ahethem theilou jat ham khat nam sunga um nalai nahile, hiche aphoh lheh jengin. Hijongle Pathen in tua hi, nataonau, nameitiu, namachal jing uvin, athon in aumpoi, chulai mun a nagalsat ho, namachal jing nauve, ti chu Pathen a kona ina jah u ahin, hiche jong Pathen thangvah uve. Hijeh chun tunia hi thei kham kham in point khat le ni ihetthem be chet na diuvin hilchetna tabang hi ina nei nom kit uvin. Chuna dinga chun, iboina pipen u ahethem lou. Ahethem ho hi aboi poi. Aboi poi katina chu, aboi ho hin, aboinau pipen number one chu ipi ham tile, iti Pathen chun, lhagao gilou, ahilou le thilha ho, vantil gilou ho chu ahin manchah ding ham. Hi number one a boina ahi. Hiche chu ahethem lou ho boina ahin, ahethem ho chu kiboi talou ahi na. Naboina lai vang boi talou ahi, hiche chu ihetthem sel lou ahitai. Pathen in lhagao gilou ho chu ahin jah, ahin manchah hilouvin, teote tunin akicheh theina dingin. Hiche lhagao gilou ho chu, vantil gilou ho chu Pathen in imelmateu in ahou. Thilha leng ho, vantil gilou ho chu ahin hen joh ahi. Hallelujah. Pang theilou ding, gal bol theilou ding, kithopi theilou ding, chat theilou dinga Pathen in ahen ahi. Ahen louva le, igalmi teu hi idin jou lou diu ahi. Ithagam diu, iachimit diu, jan khat kah jong ihui chai thei u ahi. Keiho kapan uva le, nangho hi mukham jong nei pouve ti chu la. Kei eiho ho kho tama tam nangho sanga tam janel simsen lou ahi ti chu. Kei eiho u hin, kei koma tao u hin, a Pathen u kahi ve ti chu. Tunia kakithopi theilou, ataonau kadonbut theilou, ko keiho ding jong ahahsa e tia kap leu hi chu la. Ipi jeh a pang theilou ham tile, amaho apan uva le, hat val diu eihon. Ithi gam ding phat uva chu Pathen in eingailut behseh uva. Eiho panpina jal a, ithi diu iman thei diu ahi jeh a chu a Pathen u ahen tuma chat theilou a koi ahi. Ahen phat na chu, akihen chu, anop le anop lou a sol thei, anop lou a lo thei, hiche chu boina ding ahi tapoi. Chuna chun Bible chang khat kana sim ging nom kit in, jan hi lang lang kana sim tan, Matthew bung 12, chang 20 le chang 28 na pat in sim ing kate. Ahin keima Pathen Lhagao vanga thilha ho nodoh jia kahi vang le Pathen gam chu nahem u hung lhung ahitai. Chuti ahilou le un mihat chu kan masa louva a in a lutna iti achom thei em, achom thei ngai em? Kan masa a chuteng le chom ding bou ahi. Koi hile, keima lama panglou chu eidou a ahi. Chule, eikhop khompi lou chu athehcheh ahi. Hijeh chun kaseipeh nahiuve, mihemte achonset nau le Pathen ataitom nau itobang hijongle kingaidam ding ahin, Lhagao Theng taitom avang kingaidam lou ding ahi. Chule koi hijongle mihem chapa dou a thusei a chu kingaidam ding ahi. Lhagao Theng douna thusei avang chu tu hinlai in jong, khonunga hinkho hung lhung dinga jong ngaidam amu lou ding ahi. Kichehna mo? Pathen in igalmiteu chu adei bang tah a cha theina lou diuva a Pathen u chu ahentom masat na ahi. Ahentom masatna a vana langa hi eiho hi onem a eikou u ahi. Pathen thangvah in umhen. Mihem khat chu anei anga nachom dinga, a in a nalutna nachom dinga le, aneipa angahpa ham khat chu nahentom masat lou le nachom thei lou ding ahi ti. Kichehna mo? Lhagao Theng taitom vang chu ngaidam chang lou ding ati. Hiche chu Bible a kona kahin simdoh nom in tin. Aban hin tu chunga hi Pathen in gal ahipoi. Nanam miteu, kanam dei lhen, namanthah nadiu, amangthai ding natam behseh tah jeh uva hi kakou nau nahi, ati. Pathen in imanthai diu ei behseh jeh a, eiho nam mite hi eingailut behseh jeh uva tunia hi eihung kou u ahi, ti chu tunia athah in iphongdoh nom uvin. Hiche kouna pa hi ahethem lou tampi um diu katahsan in. Tuni in Pathen in kamchang tah a eikou nau hiche lekhabu hi ana kijihdoh tan, tampin nahet tah diu katahsan in, Keiman Kahe Nai akiti lekhabu min hi na. Hiche Doctor Hagin mangcha Pathen in ahin sutdoh sa ahi, ama jal in Pathen in thangvah uve. Hiche laiya, hiche hi ni in ahom khat in section 1, 2 in ahom in, amasapa hi kamchang tah a Pathen in asei chacha ho bou hi record ana kibol a, hiche ho chu bil toh suhtoh a ana ngai a. Hiche chu, hiche lekhabu a hi akisei chacha bou chu mihem lunggel jong panglou, mihem thuseina jong panglou a, kamchang a akisei chacha bou chu ana jihlut uva hiche lekhabu hung kisemdoh ahi. Pathen in mangcha mama jing Doctor pu jong tuni jong lah uva hung lha le chu dei aum lheh jengin. Jan pung, khovah pung lam pung 3 pung 4 ding dungin jong eihoupi jin kakihou jiuvin. Ama hi sun le hospital a duty che, ana damlou, adia frontline kisupha ho boipi a. Aban le kichol man louva. Hilanga taona phat nong nei phat le nampi a dinga an ngol a taona hung pang kit. Aban le jan a lhun teng le kichol louva, imu louva hiche lekha hi Pathen in duty apeh hi. Aboipi hi. Khovah ni a aboipi a hiche ahin semdoh aman tam lheh jengin. Inampi uva dinga gou khat ahi e. Hiche hi print hi copy 1000 ana kiprint doh in, tuhin akichai tabang ahitan, keiho koma hin copy 30, 30 hing talou, 20 jong hing talou aum e. Kihom chai tan, mi kichu chai tan, chua hi Pathen in iti eikou uvem ti chu iche tah chu lai hi, isim uva le ihet thei diu ahi. Tunin abon in kisim jou pon tin, deisah um lai lai chapter mun ni tabang, page khat tabang kahin sim lha nom in, aboi in aum kha uva, hethem lou in aum kha uva le, tunia athah ihetthem theina diu kahin simdoh nom in tin. Lunggil tah in ana ngai uvin tin, hiche hi kasei ma banga, mihem in alunggel khat ajih hilou. Ahilou le, kamang in Pathen in hiche in hetsah e ti pang lou. Ahilou le, vision in Pathen in hiche musah e tia ama in ngaidan khat, gaothu ham khat, vision ham khat aphon hilou ahi. Pathen in ngailutna jal a kamchang tah a ihung vil nau. Gollhang Babat chu tua hiche speaker iman bang uva hi Pathen in ahin manchah meimei a, aphondoh na dinga ahin jah meimei ahi. Amasapen in chapter 5 na hi kan simdoh nom e, haosa ho kikou khom ni ahi chi. Pathen thupeh, lhagao kilou, kisol ho thuphon. Hiche May 12 lang beh chu ahitan, an hen tum jou a, hichea chu thuphonna ana um pa chu ahi. Amasa lang peh ahitan, gal kipat til lang ahitan, May 3 a gal kipan ahin, hiche hi 12 ahi. Janin kasei. Chubang gal boi lai tah hilai a hi, hiche thuphon chu kingai a, kitao khom a. Ajou le ihung kino cheh kha ding ham, ipi hung boi ding ham ti chu mihem lunggel a um ji na. Ahivang Pathen natoh ahi jeh a chu, hitia chu hung kichepi a, hung kingailha a, hung kitoupipi a, ihung chalchal u le, Pathen natoh ahi dan phot chet le chu tunin gal hi bang ding tah inei vang uvin, gal neilou bep bep uvin tunin chulai mun a mi hijat Pathen belkhom nei tou thei ding chu Pathen ahi. Thingnoi lamkai ho ana pung masapen in, hiche chu kana sei ho jong ahung khom uvin, ana houpi in, abonchauvin, adih e tiuvin, akisurrender uvin, akisan uvin, Pathen thupeh anit uvin, ajui uvin. Tuchan in, tahsanna long louvin, thingnoi lamkai ho hin tahsanna hi akitoh chat uvin, vai pon ding dan, ahilou le melmate hung pon ding dan ho, boi ding, boi lou ding, ti ho, abon a ana seipeh uva, hiche dungjuia amaho hin gal ana tin u ahi. Tuchan Pathen in ajumso pon, Pathen thangvah in umhen. Ahung taokhom masat pen niuvin, chulai a counseling abol in, kei le oipin chang khat chang kasei poi, amahon lunggil tah in ahin ngai uvin, lunggim pumpum a hung vahlut ahiuvin, gal kipat til a, akiging man koima um pouvin, akioimo thei jong um pouvin, kichatna dim, kichatna lilo dim u ahin na. Chulai tah chun amaho jong, laiya ahin kou khom tan, agom tah sei dingin. Hitichun, Pathen in ahina jouseu jong aphondoh a, ahouva, khengkheng a ahouva, amaho hi ana kigel lha, ana pengthah. Pathen koma ngaidam ana thum uva, surrender abol uva. Hichea chu tunin, amiteu tinna ding jong nanei jou tapouvin, bol ding nahe tapouve, ati le dihchat ahi. Pathen henga tao, ataovin, namit hi uva nagal u kasatpeh ding ahi, atin Pathen in. Hichun, kap pumpum in kipelha in taona nei tauvin ahile, hiche nia taona chu tuni chan geiyin hiche tobang chu taodoh naipouve. Atah tah tao a, amit hiu toh, mitlhi lung chut chut a taona nei u ahi. Hichun Pathen in nataona kasang tai, atin. Atao jou jouvin, hiche langa mi tampi sang asang hung kitol ho le, gari tampi bulletproof hung kitol ho chu, ating dinga um ho chu phone abol uva le, tutu chun kidang tah in akinungtol tauve, ati sila. Nataona kasang in, nasepai ho lah a kavantil te kasolpeh tai, ati. Atao chai chai uva, chulai a amaho mama lah lamkai khat, Oi Pu Jamneo in phone aladoh in, front line lang phone abol a le, tutu chun mi asang sang a ho chu aki withdraw tauve, ati. Pathen thangvah in. Hia chu amahon amit tah a Pathen thilbolna toh kidang chu ahin toh masapen ahiu chu. Asa aban bana chu sunu lang thu ahin, chule thil dang dang tampi photchetna hi hung um tou peh ahi. Amit tah a mu jeh uva chu tu chah khe ve. Chu nam natong ho ana kou masat pen ahin. Abana hi haosa ho ahin kouvin. Haosa ho masanga hi haosa ho kou hin, hijongle haosa ho hi kahin sim ding nom in na. Tunia haosa ijat ham khat hung ding katahsan in, haosa. Tunia chulai muna haosa ahung jao um kha le, Pakai mina i umna muna i hung ding thei diu ham, kahin ti me, haosa hung um kha le, hung ding tem bou. Lunglang a jong um e. O, haosa ijat ham khat um in, khut ana beng ute. Hiche koukhom nia hung jao jong chu um maithei, um jong umlou maithei, chutah le mipi hon jong ana ngai u tin, Pathen in ipi ti inam le kou ham. Touna jong eithei dan dan in ana suh tin na. Kei jong kakino chim tai na, ajeh chu nga khat inei u ahi jeh in na. Ana ngai ute, amaho chunga kipe, keima gam chunga thuneina avela kapeh lou ding ahitan, hiche jouse chu kamangthah gam ding ahitai. Na galmite khut in kahung gangtai. Kamichan ho tamjo chu Pathen douna a, Pathen deilou thil ho nabol jeh uva Pathen in mopohna apeh haosa ho kangansena bangin gam navepal pouvin, kei douna in, kei dehna in nachon uvin ahi. Kama lunggel bouvin natong uvin, khatcha cha achenkhompi ho lunggel thei tahtah jong aum nauve, ahivangin khatcha athulah pouve. Amaho deidan bouvin, amaho ngaidan a chon ngen ahi bouve. Amaho chunga mopohna kapeh ahi. Akhomite amaho simmo dinga khatcha kapeh ahipoi. Hoitah in ngai ute, chulang ngaito na pom ute ong. Amaho jeh a haosa hichu akihet pouve. Amahon noise le kihisah tah in adon ji pouve, akhochaga ho seina ahi. Nahaosa ho khatcha pengthah aumpoi, ati, tin tam chi. Alunghang mo mei chi hi, ahivanga chi 90% dih ding ahi na. Nahaosa ho khatcha pengthah aumpoi, Pathen a dinga khatcha atheng aumpouve. Amaho dei banga pha asah chu, hiche ho boubou chu angaikhoh uvin, thungai ding khat jong aumpouve. Koimacha mi a simlou ngen ahi bouve. Thingnoi mi ho chu ahi hina nahou ahi. Tua hi haosa ho kihouna, haosa ho hina Pathen in ahin phondoh kahin sim ahi. Amaho ngaidan dan a chon ngen ahi bouvin, hinkho theng mang aumpon, Pathen dei banga chon aumpouve. Amite sa jeh u hi, hiche hi keima achung uva kalunglhai louna pen ahi. Pathen haosa chunga lunglhai louna pen chu, akhochaga ho, miho sanga gam angailut joh pau hi Pathen in adeilou pen ahi. Hiche chu apengthah lounau photchetna ahi, ati e. Pengthah khat chun lhagao mang ding angailutna khohsah tina ahi na. Khatcha cha angailutna nei, ngailutna neitah a khochaga vekol na umpouve. Khochaga ho achenbompi ho sangin gam joh athupi sah uvin, gam joh angailu uvin, ken vang mi joh chu kangailut joh ahi. Keiman amite vetkol theina diuva agam u kapeh ho, keima douna le keima kidahna hinkho amang gam tauve, ti amo? Keima eidou uve. Khatcha apengthah aumpoi, ngailutna neitah a khochaga vekol jong aumpon, amaho bouvin aneh pou le lung-oi ngen ahi bouve. Amaho kihinsona ding bouva khochaga keiman kapeh chu amahon ahetha pouve. Keiman tahsa a jong angailut uva avetkol diu kadei e. Hiche chu amahon anei pouve, nei jong nei pouvinte. Atahsan lou tah chu Pathen in na. Nei thei tapouvinte ti chan geiya sei. Apengthah lou le khatcha nei pouvinte, atia le pengthah masat ding hi Pathen in atup thupi pen ahi. Adeh dia inampiu hup dinga lamkai nuboh sese koukhomna a hilna nei hi Pathen in. Avetkol diu keiman kapeh ho. Vekol ding jong aumpoi. Amaho hi mi manthahsah ho ahi bouve. Hei ha. Amanthahsah in apang jo uve ati. Alung uva amaho bou dih kisa. Amaho dei bouva chon ngen ahi bouve. Keima eihepha jong aumpoi. Ana helou, agam u hi vekol untin, akhochaga ho manthah ding jong nom pouvinte. Tun khatcha kahenga simthei ding jong aumtapoi, kavahmang soh tauve. Hiche ho hi amaho mopohna ahi, khochaga ho. Ihung jam cheh uva hoilang lang hung hita, kakhochaga ho hoiya um hinam, pansa hinam, athi mang um la, sohcha ding hinam ti lainatna umlou pa chu Pathen in apohna ahi. Hiche sanga chu kagam kichan ta tia hi. Gam joh chu thupi sah ve ti chu. Dih amo? Agam sung u keiman kapeh ho, keima mahna, kidahna in eidou tauve. Gam kapeh ho chu kei douna le kei kidah ho bolnan amang tauve ti chu la. Hiche ho jong chu khatcha adonse pouve. Hiche jeh chun nagam u hi keiman amaho chunga kapeh lou ding ahi. Keiman atuh thei ding, avekol thei ding khat chunga joh kapeh ding ahi. Tunin kouna chang nahiuve. Kahenga akisih louva ngaidam kithum loule, agam u hi khatchan lo taponte, lo naisai ponte, ati nalai ahi. Tunia gam ilhaso ijat ham khat aum tan na. Hiche chun adih dia igel phat diu, igeldoh diuvin ikideisah uve. Keiman gam kapeh ho, kei douna le kei dehna namang tauve ti chu. Lungkisih tah a kakoma ngaidam nathum uva, napengthah uva, gam chu keitoh ilo bom uva, kei lungdeina banga nalo kit lou diuva le kapeh lou ding nahiuve ti chu. Lo thei naisai pouvin nate ti ahi. Ajeh chu Pathen in gam hi ama ihouna diu le aloupi iphonna diuva eipeh u ahin na. Tunia igam u hi Pathen in kakilahna namang gam tauve ti chu. Ipi ibol uva kilah ahi dem ihet uva? Nahet uva mo? Pathen kilah ibol u kahe e. Gam sung theng ho isubuh uvin Pathen akilah tai. Ipi ibol u ham kahe e ti sese phot dam u te. Ihet soh kei u chu na. Kabei sei jeng diu ham? Ipi ahi dem? Ani, ni chu. Ni chat. Enge. Ihe ven kipa me pat ana beng te. Jani langa, kho langa haosa ho ahungin. Phaileng mol a haosa ho gam le nam ngailutna jal in gam lunglo kit theina dingin amaho ahung uvin, kakihoulim uvin ahile amaho nasei u chu. Kate kho langa kahung kigon nau le kahung kon u toh amun a kahung lhun u le akitoh mo ding le tiu chu. Kakigot toh chan uva lut ding katiu ahin. Hunga taona khat iga man uva le permit ham khat hung kilah vang ven chia kon le ding atiu chu. Ahile ahung u le chulai a thuphong le Pathen in atohgon pa chu ipi ham tile pengthah ding. Ai, ikigot nau lou lang peh a thu eihil tau chu chia hi mi gal bol dinga hung chu langa napengthah diu ahi ti lam u hi lungdong uva chat thei lou hiu chu. Akidan dan hi a chu tu chunga nagal u hi masanga napu napa teu gal tabang ahipoi ti chu. Hiche tabanga chu nadou got uva le ni ni jong nading jou lou diu ahi ti chu. Kakouna nei bou ve, kakouna hi jauvin. Khuti le Hiche hi Pathen in eikouna joh ahi. Iti eikou vang chu kahin sim ahi. Lo nasai pouvinte ti chu la. Alo ding jong keiman kakoisa ahitai ti chu. Amaho chu alo ding kakoisa ahitai. Tua lo thei lou jat lam pat um nalai chu na. Chu chu ana geldoh u te. Amaho akisih namit hiuva, hiche bou a chu athei diu ahibouve ti chu. Ithadi hi mute tha nau a kanunglah thei diu hilou. Ipi a nalo thei kit diu ahi tiam. Kisih namit hi ati. Kisih namit hi a bou chu gam ichan ho inung. Hiche ho louva chu agam u lo thei pouvinte. Tua jong nagalmite atamjo kapehdoh ding ahitai. Nangho thil thenglou khoh nasah pouve, ti amaho khoh isah talou piu na. Khoh isah talou piu chu. Masanga chu number 4 ne khat lhang khat a um a jongle, a inkote gege a jachat a, alhang a ni kithang leu a, kiti ja leu mi chu. Tua hi midang jong seidau thei. Eimaho nam mite ho, insung mi ho nam sung veleu hen, jachatna jong kinei talou. Student ho jong tulai counseling a hung ho jong taona ho igel a le, hamna thei a boi ngan ta chu. Class chi kon na kabol ji ve ti chu la. Anam um talou. Sunday lum kei a. Hiche kit kum a chu class ve jao jiu. Oja ho jong het talou, ina nu pa te het talou. Itahsan tahtah, ichate ho, hita chu kibilna gam dinga um ta chu. Hita chu, ahung kiman ama jong le news dunga, ama chu, KG jat ta kiman e tile, eini ho tile ne. Tulang langa hi jachatna inei talou piu chu. Hiche chu sei chu la. Thil thenglou ho khohsahna nanei tapouve ti chu. Iman nagel tapouve ti kit hi. Iman nagel tapouve. Nahou lamkai hon jong aseipeh nauve. Ana sei nauva mo. Asei tho chu na. Asei nauve. Ahivangin na inchen diu bou nagel khoh uvin khatchan nangah nom pouve. Ima nom lou ham? Ana bol so, hena mo ma nom poi ti chu. Tulai, tunia hung tou ho, ihi ta diu katahsan in. Tunia hung tou ho, nangah nom tauva mo? Alei ga chalanga na kha um tete, na ju so nam khana. I ngah nom soh kei diu ngai tai. Nang a nom pouve ti chu la. Na gam na lamdoh. Na hou lamkai ham. Nang a nom pouve, na sum mu ho kati da e, ti ta chu. Eiho hin Pathen phatthei boh uvin sum tampi pi mu in ka inchen sem nai ni u chu. Keinin jong kana support kei hon nei bouve. Inchen kisem doh lou le, cha le nao ho sem doh lou le, nan kinei u le chu ipi set nom ham. Ani kiti chu mihem lunggel a na. O, ngaidam kakithum uvin. Ina bol khel le lou hi. Langkhat a chu dih poi ti vang Pathen thu a chu kimu ahi. I genthei behseh jeh uva chu ana kigel kha hen na. Na gam na lamdoh thil ho jong khatcha keiman kasang poi. Ka anga jong lut thei ding khatcha um poi ti ta chu. Na thilto ho, maicham a nahin to ho jong, nangho lunggel bouva, adih nai Pathen henga akito pou le. Pathen henga ito pou le adih nai itiu chu. Nati ve. Hiche na lunggel ho jouse abonchan keiman kahe. Tua hung ho jong na lunggel u kahe soh kei e, atia le, chunia hung lou, tunia hung ho jong na lunggel u kahe tina kilah diu ahi. Khatcha chan ngahna lungthim nanei pouve. Hiche lungthim nanei laiseh uva, tua mangthai nailou ho jong keiman kasuhmang ding ahi. Hiche lungthim inei laiseh uva, tua mang nailou ho jong hung mangthai thei ding ahi ti chu. Kapehdoh ve ding tin. Ajouvin, lamkai pu, Pu PS man seiyin na. Haosa ho ahungin, angah nom nailou ho umdan ho chu, bol teitei ding tia, nasatah a kin jong kaja in, hoilang lang ham a hin, nasatah a kigo jong um nalai. Tukum beh chu nei bolsah uvin, ati teitei nalai u chu na. Tuni chan a nangah nom nai pouve ti hi. Hilai jong na um uve. Hiche lunggel nei ho jouse, khatchan na gam u lou pouvin ati. Tunin kakouna banga keiman kasei, hichan chu hintin haosa ho, kikouna kahin simdoh hichan chu hintin kichehna mo, gam ichan ho, ipi jeh a ichan ho, mi het tau sana. Pathen in gam kapeh nei uvin, kei douna le kakidah dah na bol tauve ti chu. Hiche chu nangah lou uva le, abana jong hi kapehdoh ve ding ahi ti. Nanung lo nom uva le, lung kisih puma, mitlhi a, nanung lo diu ahi ti chu. Kisihna mitlhi a nung lo thei hin, thal le him le eiho thahatna nung lo thei poi tina ahi. Ikisih uva, Pathen atahtah ibel uva, mitlhi puma Pathen koma itao teng ule, Pathen in kot ahin hon ding tina ahi. Chuteng le ithal ihim ho, henlang ipi ipi poimo, igo tin lut le han chal jeng jong tave ta. Achaina dingin mun khat hin simdoh inge kati, chapter 9. Hiche hi ahile, gaothu hilou, Pathen akamcheng tah a angailut kouna o akitin. Venue, amun hi GMFDI Prayer Hall, S Khonlom Phai, Tika Village, Khonlom ahi e. 11 AM to 3 PM ahin, kumkal li sung lutna ahi. Hiche chu Thuphon kingai sung chu kumkal li sung lutna ahi. Hiche page khat bou kahin sim nom in, page khat lunggil tah in ana ngai kit ute. Hiche ni kahet khel lou le, Pathen hou lhacha ho kikou ni ahi. Tampi Pastor, Reverend ho, Evangelist ho, houbung upa ho, mipi jong tampi ahung khom in, ana kingai khom e. Hiche a thuphon ina jah u chu ipi ham tile, na manthahna diuva keiman kakou nahi pouve. Amen. Keiman na lhagao sochatna diuva kakouna o hi tuni chan aja lou na tam uvin, aja a kijamosah na tam uve, dih am o? Tu lha nga lang hung che, lha gup lang hung che ta jong hi, aja a kijamosah le atahsan lou kidim nalai ahi. Tunin jong na um nalai uve, ati na dih e, tunia jong tampi aum nalai e. Hiche ho khu atahsan lou ho, nahin photchen diu ahi. Na tahsan na diuva, tahsan lou hon neihin tem uvin. Koi tabang a tahsan lou hon neihin tham uvin. Hiche nia chu neihung patpeh uvin, neihung tham uvin ati ahi. Koima atham ngam aumpon. Hiche thuphon hi Pathen a kon ahi ti tahsan lou ho aseina ahi. Atahsan lou uva le neihung tham uvin ati. Na gel u lhagao chu kahi poi. Thilha ho ham ipi ham tia ina gel, ina hisah pau chu na. Hiche chu kahi poi ati. Keima na chung uva ngailutna a kou jing Pa, na Pathen u kahi bouve. Hallelujah. Tuni ka o ja ho na hampha uve. Amen. Tahsa a jong ka hoibit ding, lhagao a jong chan na nei uve. I vangpha uve, tunia tahsa nang kom ho. Tahsa a jong ka hoibit ding ati. Tuchan in bit kei in Pathen i koiuvin Pathen i thangvah uve. Lhagao a jong chan na nei uve. Tunin gal na jona diuvin tao hih uvin. Ana ngai ute, gal na jona diuvin tao hih uvin ati. Keiman ka he nai, ati chu la. Na gal jo jeh uvin jong kipah hih uvin. Gal jo jeh a jong kipah lou ding dan ahi. Keiman ka o tah a, na nampiu, ka kouna o, na jah jo jeh uvin kipah jo uvin. Hallelujah. Mi hampha na hi uve. Koima tuchan a akhang akha jong ka ngailutna o ja a, ka kou nam a um poi. Um jong a um kha nai poi, um jong um talou ding ahi. Mi hampha na hi uve. Tuni na jah u hi o dang ahi poi. Ka jah pa Robert, gollhang Robert amanchah ji pa, ama jong ahi poi ati. Keima na Pathen u, na nampiu ngailu pa, na Pathen u o ahi bouve. Amen. Tuchan a atahsan thei lou, tahsanna a ka o, na jah u, lhangsap ngam lou, dinpi ngam lou, panpi ngam lou jong na tam nalai uve, ti amo. Pathen o mong mong ahi, tia min an dem a itiam khat an sei le, dinpi ngam lou, seipho ngam lou jong na um nalai uve, ti chu. Hiche ho khu na um u le, in nai uvin, in patep uvin. Na het theina diuva, na photchen peh inge. Chuni chun nei hung tham uvin, keima na photchenna na pe uvinge ti hi. Phat ka pe ahi, na tahsan lou nau chu ka photchen angai e. Hichan geiya chu Pathen in, nei hung photchen uvin, keima na hilchen uvinge tia jong kiche lou, kiphotchen lou a. Atah ahi poi, chite poi, tai dam pau hi, i bol khel de lou hi, ka nam mite. Kot ahon ahi, nei hung patep uvin tia. Ajeh chu keima lungthim lam ve na Pathen u kahi. Keiman ka musoh kei e. Tuni ka kouna o hi nangho tahsan bouva kinga lou dingin, na insung, na houbung le na nampi a dinga na tahsan u ngai e. Ajeh chu nampi a i kouna u ahi. Chuteng le keiman na Pathen u hing kating, keiman na nampiu boina ka hesoh nai. Hiche ho khu nangho hina in na sudam thei pouve. Keiman abonin ka he nai, adih e. Tuchan a i boinau sudam thei i nam sung uva i um pouve. Pathen in kei tailou a sudam thei na um pouve. Keiman ka o hi na jah soh uva, tahsanna a na din teng ule, na lungthim u keiman ka he nai. Chuteng le keiman na lungthim u vechen ing kating. Na nampiu na boina ho na het man lou kah a ka damsah. Ka damsah a na nam u jong lungkhat thakhat na ka tun ding ahi. Chuteng le tua na galmi teu ho hi soh tabanga ka pansah ding u ahi. Nanghon na hinau na kisuhmil tauve. Kei a konin na gamla tauve. Na gamlatnau kum asot tai. Ka kouna asot tai. Keiman thilsoh tamtah in kana kouvin na ja pouve. Ahin tunin keiman achaina a, keima ka o, ka ngailutna o, ka kouna o hi na jah lou le, tuni na chan diu hi na galmite ka pe a, na phatthei diu chu na galmiteu chunga chu ding, na galmiteu chunga ka tem thil chu nangho chunga manthahna toh chu ding ahi. Hiche chu nangho khut in aum e. Keiman thil dang ka ngeh poi, na tahsan nau, lungkhat a na din nau. Keiman ka nam ding chu keima a kingam nam ahi angai e. Chuteng le bou keiman ka tun ding ahi. Masanga ka miten jong keima ei dalhah teng le ka kouna, amaho kah a manthahna thil chom chom a kana kou ji ahi. Ka o ajah uva ahung kihei teng ule, keima a Pathen u kahi in, iti amaho ka heimil ding ham? Ka o ajah uva ka ang ahin bel teng ule, keiman ka sangin Kadou ho sangin, kami dou ho sangin, chungnung jo in kasem kit ji e. Chuteng le galmite chung uvin, alen jo le ahat jo in, ka ang ahin bel teng ule, katung kit ji e. Tunin nanampi uvin keima neisumil tauve, neinungsun tauve, neigel pha tapouve, nangho chihna in nahou tauve, nathipnau nakisonpi tauve, nahinau nakibol theisah tauve, kalhacha ho. Ngailut sangin nangho le nangho nakingailutna in nakingailu tauve. Kakelngoi ho, avahmang ho nakhohsah tapouvin, nagelkhoh tapouve. Nangho inchenna dinga bou kalhacha in nakiminvo uvin. Keima dei ipi ham nageldoh tapouve. Tuni nanampiu kouna chang nahiuve. Keiman thil kidangin kana kouvin. Thil hetsahna chomin kana kouvin, naja pouve. Tunin achaina a ka-o a kakou nahiuve. Hiche hi apatna le achaina hiding ahi. Akang a tu khang a jong um kit taponte. Ahung kit ding, natu nacha khangin jong ja tapouvin nate. Apatna le achaina, kangailutna ka-o ahi. Keiman thuphon kanei e. Hiche kathuphon ho khu ni nunung, ni nukhah ding ahi, ni nununga nukhah ding ahi. Hiche chu ipi aseina ham tile Bible a Revelation thuphon aseina ahi. Aseina ahi. Keiman thuphon kanei e ti chu Bible a Revelation khu asei ahi. Hichu ni nununga hung lhung ding, vannoiya dinga kathuphon ahi. Tuni kathuphon hi, antin tuni ingai diu le ina jah jing u thuphon hi. Tuni thuphon hi, jing le thai a dinga, nangho nam mite dinga kathuphon ahi, kichehna. Lai pa jong chu het kha nangai. Bible a mai jouse Pathen in akichai tai, asin khai tai tia, hin suto ho, hethem lou ho, chu chulai a Pathen in kamchang tah hilchetna nei ahi. Hiche Revelation thuphon chu, keiman, achaina hi a dinga, vannoi a dinga, kathuphon ahin, tunia kathuphon pa hi, nangho nam jouse kahung kou nau ahi ti. Hallelujah. Chea chu koima nam chang lou, nam vangpha nahiuve, nam vangpha nahiuve. Keiman kathuphon masa ho, keiman anukhah a dinga, mi jouse atia le vannoi mi jouse atina ahi na. Mi jouse, chule kathilsem jouse kichaina dinga, kathuphon ahi, ati Revelation chu. Mi jouse le kathilsem jouse a dinga kathuphon ahi, tuni kathuphon hi nangho mite bou a dinga kaphon ahi. Amen. Tunia ijah le ingai diu thuphon hi, eiho nam mite Pathen ingailut ve, eiho nam mite a ding bou ahi. Hichu tuna khanga aja ho dinga tonsot a hinna ding ahi. Mi hampha nahiuve. Ka-o ja ho, kipah uvin. Thanom uvin. Thanom namo. Ajeh chu tua ka-o naja u hi keiman nikhat hung tei ding kahi. Chuteng le tua ka-o ja ho hin chuni teng le aja tei diu ahi. Hiche ma nachihna ma kisonga alung agel lhah theilou mi thum aume. Hiche nia chu akigel lha theilou. Tu sanga mi tam mai thei hin atahsan lou mi thum ana tou kha ahi. Hiche laiya Pathen ahi dan dan chu ahetchat ahi. Ahin seiyin. Kahin kou masang un hung dingdoh uvin ati sula. Ahin kou got jeng ahi. Hichan geiya hethem i Pathen u ahi. Keiman kahe, keiman kahesoh kei e. Nachihna uva keiman kavepoi. Nachihna u keiman kavepoi. Lungthim bou vepa na Pathen u kahi. Thildang kisonpi ho chu nahetnauva, namanthahnauva pang ding ahi. Chihna thildang a kison uva le namanthahnau diu ahi, ati e. Keiya kisonga lungthim thengtho tah a, ka anga dilsuh a tao ho bou chu keiman kasan ahi. Amen. Nachihnau, nakipalnauvin apang gam tai. Tuni nachihnauva nasuhboi u ahi. Khatcha ding ponte. Nangho chihnan kanam kitung ponte. Keiman katun lou chu kitung ponte. Nachihnauvin keima neimu pouvin nate. Nalungthim kot u, nahon uva, Ka anga dilsu a lungthim tah a nahung kipeh teng uleh, keiman kaman ding nahi. Amen. Hichan chu sim inge kati, kichehna sahna bang o. Hitia chu inam pumpiu hup thei dinga Pathen in aluboh ho, haosa ho, houlhacha ho, nam sepai lamkai ho, eikou uva, amaho sese kouna ochang chu inampiu ahup soh kei ahi. Hichun hiche ijui uva le, Pathen o ijah uva le, tunia Pathen in keiman kahe nai, ati chu. Nanam u hi amangthai ding atam behseh tan. Natoh ga ho, kidah kei, kidahna kei, douna nabol ho, natoh ga ho chu natu nachateu chunga achu gangkai ti na. Tunia hi kei seisei ngailou a, kei sanga nahet diu ahin. Ikhangthah ho, thu lheh lhuh gam ta, khamna thei a boi gam ta. Hiche chu nangho chung mama, natu nachateu chunga chu e ti chu. Akah u mangthai ding tampi nakitol tauve, hiche chu kave ngam poi. Hiche chu kakoma hin puilut kit uvin. Lhagao mangthai khat chu vannoi pumpi sanga ka it joh ahi ti chu. Hiche lhagao mang ho chu kakoma nanpui teng uleh, hiche chu kei kipana pen ahi ti. Hallelujah. Hia chu kei nei kisuhpha uva, kei nei kipasah uva le nangho kipana ding chu ipi ham? Keiman kahe nai, ati. Hallelujah. Hiche chu ihet u ngai ahi. Pathen isuh lunglhai uva, ama ichung uva akipa teng le, eiho kipana ding chu aman votsa, hoisa, keiman kahe nai, ati. Hiche tuni nathan geldoh hite. Chea chu kaphattheina chang thei ding, natu nachate ho kaphattheina kakoipi ho chang thei ding aum tapoi ti chu. Abana next generation a inam khankho diu pa hi Pathen in amu ahi. Pathen a kona phattheina chang thei ding um talou chu. Abona khamna thei, abona engset, neipop kilosetna, leiset tahsa lungngaichatna chom chom a hamang gam nei hi tau chu. Hiche chu Pathen in tahsa le lhagao a imanthai diu aphal lou ahi. Anop lou jeh a chu koudan chom chom in kana kou e. Henge. Pastor Reverend ho, houlhacha ho jong ana mangcha in, asei in, seithei chan in asei uvin, lamkai ho jong ana sei uvin, koiman ija chom pouvin, thilsoh chom chom ho. Ani didi chu imelmate ho. Gamsung vaipo pa ding jong ana tildoh a, chan gei khat abol vanga chu. Melchihna, thilsoh ijat jat a ikou vanga, ijah lou piu va. Ijah but talou chu. Hia chu tunia achaina dinga, kangailutna sangpen ka o a keiman kahung kou nahi ve ti. Hiche Pathen kouna o hi, tuni nam miten ahilou langin, gel pou tin, hekhel pou tin, hethem u tin. Ana ja soh kei u tin. Tahsan leu hen, inampiu Pathen in phatthei boh ding, inampiu kitung intin, ilolhin uva, gal ijo uva, ingaichat u imu diu ahitai, ti chu Pathen loupina ding a iphondoh u hin tin, kei phat chan chu tante, kakipah e. Keima kahung tai. Lampi lai tan hung to chu stand pa nang gis. Lampi chu thei. Nang pulut lang lang tang. Tuni nakipana diu thupha keiman kahin poi. Ajeh chu kasoh ho tahsanna a galsat ho namachal jing uve. Chulai muna nagalsat u hi, lhagao gal bou hipon, tahsa gal toh nakop u ahi. Tunia tahsanna galsat ho anunnom nahiuve. Tahsa bou, kipana namu diu hipon, lhagao a jong kipaman nasan diu atam e. Hiche ho khu nachan thei ding joh jeh uvin kipah jo uvin. Nget le tui e in asuhmang thei. Namun a nalungthim u ha koi hih uvin. Nget le tui e in asuhmang thei lou namun a gou nanei jeh uvin kipah jo uvin. Ajeh chu hiche leiset hi sot talou ding. Ka gamtip, ka phattip nanai tauve. Tunin tonsot na dinga gou kakoipeh joh uvin, kakoipeh jeh uvin kipah jo uvin. Hiche hun tip chu anai tai. Tua na gal le hi gal le hi poi. Tonsot na naman thah diu kei jeh a, na lhagao u khat jong aman thai ding kaphal lou jeh a, vannoi leiset sangin ka it jo e. Hiche man thai ding chu kaphal lou jeh a, ka ngailutna, kahung kounau o ahi bouve. Tunin vantil gilou ho, nana kisah boipi uvin. Amaho chu nangho noiya ahi dan le, nachung uva tha neilou dan vetsahna a kahen tum a, nanoi uva kiphong dinga kahin sol ahi bouve. Ajeh chu keiman kangailut pen, kachate nahiuvin, nachung uva thanei dingin thilsem khatcha kha kasem poi. Ka thilsem ho, ka vantil ho, ju le va, ganhing namkim, koimacha ka thisan a ka lhatdoh aumpoi. Nangho bou hi ka ngailutna sangpen a Calvary Cross a ngailutna ka lhatdoh ka chate nahiuve. Chujeh chun ka chate nahi soh kei uve. Ka chate nahi soh kei uve, ahin, nangho hi achom a ka lunglhaina le ka ngailut, ka nam lhandoh chate nahiuve. Masanga jong ka mi Israel te jong hitia hi ka thu anit lou teng uleh kana pho jia, kana kou jia, kana puihoi jia hi bouve. Tunin ka nam deilhen nahi jiuvin jong kipah hiuvin. Van muna ka goulu dinga ka lhandoh ka cha nahi jiuvin kipah jo uve. Tunia nangho hi mi hampha nahiuve. Nam jouse lah a jong ngailutna konte a ka oja nam mite nahiuve. Tuchana koimanan ka o a ka houpi a ka phosal a ka hinpui um ka naipoi. Ahin, tunia nangho ka kouna bang hin, milim semthu ho ho, namdang ho kou kou leng ja jo uvin ti. Tunin nangho hi napu napa teu khanga pat a lungtah a, mi lungtah, ka ngailutna ka hin pui uva, tuchan ka hin pui nahi bouve. Nalungtah jeh uva ka kou nahi pouvin, ka ngailutna bei thei lou. Abei thei lou jeh a ka o a ka kou nahi bouve. Deuteronomy kathu a kahoupina. 12 a pat ana sim lhah ngai. Deuteronomy 7:12 a pat na. 8na, chang 10 chan. Bible choi hon, na ve khom utin, in sim ding kati, iti ko pi. Deuteronomy bung 7 chang 12 a pat. Achung thupi chu Pathen dei chu ipi ham. Nanghon, hiche chonna dan jouse hi, na ngaithem jing uva, aboncha hi nit ding na gel cheh jing uva, natoh a pohdoh ding na got jing uleh Pakai na Pathen in jong nangma dinga akitepna chu anit jinga, napu napate jah a akihahselna sa lungset long lou, nangho kanei jing ding ahi, tia asei chu anit jing jing ding ahi. Aman nangma nalungsetna phatthei naboh ding, chule napunsah sah jing ding ahi. Nangma tahsa sungping mi jong phatthei aboh a, nalou soh jong phatthei aboh ding, nachang hihen lang nalengpi thei hile, chule nathao tui jeng hijongle phatthei nabohpeh ding ahin. Nangma peh dinga napu napate henga akihahselna gamsunga chu hitobanga hi nabong jong apunsah ding. Nakelngoi jong anou apunsah sah jing ding ahije. Mitin hijat chunga hi nangma bou phatthei boh nachan ding. Namite lah a jong numei hihen pasal hijongle achenga cha neilou um theilou hel ding. Nagancha lah uva jong chutobanga acheng chu umlou ding ahi. Chujongle Pakai in nangma chunga beisetna jouse aboncha lah manga, nangman nahetsah Egypt gamsunga thilse beisetna tobang chu khatna khat jengcha jong nangma chunga chuhsah a, nabolgimsah lou hel ding ahi. Hitobang thilse ho hi nangma hoitah a nabolte chunga alhunsah joh ding ahi bouvin ahi. Chule Pakai na Pathen in nangma napehdoh ding, mitin vaipi abonchauva nasuhgam hel ding, namit gana jong amaho chunga boujang natna naneipeh lou hel ding ahi. Nang dinga kiphalna ahi ding jeh a, nangman hitobang mite Pathen limsem thu ho jong chu najuipeh lou ding ahi. Nangman nalungthim sunga nasei a, hiche nam mite hi keima sangin anasa jovin ahi. Keiman amaho hi iti kadalmang jou thei ding hitam, nati ahile, hiche a jong chun nangin amaho hi nagin lou hel ding ahi. Hisanga Egypt gamsunga Pakai na Pathen in Pharaoh le Egypt mite abonchauva abolna chu nageldoh jing jing ding ahijoi. Namit teni mong monga namusa patep ijat hitam, melchihna ijat hia thil kidang ijat kiboldoh hitam, Pakai na Pathen in nangma puidohna dinga itobang loma ban thahat ajedoh a chule akhut alhundoh jeng ham ti namusa ahitai. Hitobang banga hi nangman nagin mitin hijat jong chu Pakai na Pathen in abol kit ding ahi thouthouve. Hiche kalval a jong chu Pakai na Pathen in nangma mu dinga kisel mang jouse le akikhen nalai hingdoh cheng sunsun jong chu asuhmang hel kahsea alah uva koingal te ahin vakum nalai ding ahi. Hijeh a hi nangin amaho nagingin jing thei lou hel ding ahi. Hijeh in amitile Pakai na Pathen chu nalah uva aum jing jingin, Pathen nasatah le tijat kichat um chungnung pen ahi. Pakai na Pathen, nangma masanga namtin vaipi hijat hi athemthema asuhmang manga asuhtheng ding, nangman khatvei a nasuhmang hel thei lou ding ahi. Achukilouva ahile, mi bei teng nang dinga gamsa hang hung hah ding hahsa jo ahi. Hijongle Pakai na Pathen in amaho hi nangma nahin pehdoh jing ding, akisuhgam hel kahseuva nasatah a akisuh lunggamsah ding ahi. Pakai in alengte jouseu jong nasuhmangpeh ding ahitai. Nangin amaho hi nasuhbei hel masangse, mihem khat a khatcha jong nang dinga hung ding jou tilou hel ding ahi. Milim kilhajal doidim Pathen lima asemthu jouseu chu nanghon meiya nahalvam jeng diu ahi. Hiche milim chunga atomna kinei dangka le sana nadeichat thei lou hel ding, lah jeng jong nakilah lou ding ahi. Achuti louva nakilah ahile kipalna nanei lou ding ahi. Ijem, inem itile, Pakai na Pathen dinga hitobanga thil hi thet umtah ahibouve. Chujongle nangma na insunga hitobang thet umtah thil hi napohlut thei lou ding, napohlutna hiche ho jeh a hi gaosapna chan kha nahel a pha ahi. Aboncha hi pum thetna nathet ding, nakidah jenga gaosap changsa ahitai. Bung 8, chanpha dinga gampha ati, chang 10 chan isimpeh diu ahi. Oh, sorry. Chenpha dinga gampha. Tuni nikhoa, hin sim kate, tuni nikhoa keiman nangma thu kapeh hijat hi na dinga, nangho nachih thei diu ahi. Chutile, nahin thei uva napun be thei diu. Chujongle nachih uva Pakai in napu napa teu peh dinga akitepna sa gamsung chu nagalo thei diu ahi. Chule lamdung lhung keiya nangman hiche kum 40 sunga gamthip laiya nahin puipui jinga Pakai na Pathen chu nageldoh jingjing ding ahi. Aman chutia nabol chu nangma nasuh niam thei nading, ama thupeh hijat hi nangman nanit mong mong hinai, nanit lou ding ham ti vetdohna dinga nangma lungthim sunga um chu ipi pi mong mong ham tia napatepna ahi. Hijeh chun aman nangma nasunem jingin, chule kel nathohsah kit in, chujouvin manna navah nalai jin, manna navah nalai jin, ahinlah hiche jeng jong hi nangman jong nahepon, napu napa ten jong ahepouve. Kel nathohsah hi nangman mihem hi changlhah maimai a hing ahipoi, ahin Pakai kamsunga hung potdoh chu ipi ipi hijongle mihem hin hinna anei ahijoi ti nahetdohna dia ana bol ahibouve. Hiche kum 40 sunga chu, hiche kum 40 sung chun nachunga kai naponsil jouse jong a-eh deh pon, nakengphang jeng jong apomdoh deh hihel e. Pasal in achapa atuh kah banga Pakai na Pathen in nangma natuh kah ji ahi, ti hi nalungthim sunga nahetdoh ding ahi. Hijeh a chu nangman Pakai na Pathen thupeh jouse nanit soh hel a, ama lamlhah jenga nache a, chule ama jeng bou nagin ding, ama jeng bou nagin ding ahi. Ipi jeh inem itile, Pakai na Pathen in nangma hi gam phatah khat sunga nahin puilut ahin. Hiche gamsung hi tuidung jeng jeng ahin, tuinah le tuisang potna jeng jeng, phaicham thinglhang jousea tui jeng jeng long long a ahin. Suhlou chang le sakol chang dimsetna gam, lengpi vui le theichang phung chule kolbu thei jeng dimsetna gam ahin, olive thingphung jeng ke dimsetna le khuiju lunna gam ahi. Agam sunga hin nangman changlhah ning jeng jonga naneh neh jeng ding ahin, hijeh a chu imacha lhahsamna nanei louhel ding gam ahi. Agam sunga song jouse jong hi thih bep bep ahin, chujongle agam sung thinglhang lah a jong hi nangman dah thih nalaidoh thei ahi. Chuti ahi jeh a hi nangman agam a naneh a, navahset ding le hitobang gampha napeh jeh a nangman Pakai na Pathen chu phatthei naboh ding ahi. Pathen in isimdoh phatthei boh peh hen na. Ati cheh in na. Hiche ding nikho chu nanai pan tauve. Hiche nachan theina diuva thu kana pehsa nahi tauve. Hiche kathupeh ho chu natahsan uva nanit teng ule, khuiju le bongnoi lonna gama kamite kana puilut banga, nangho jong hiche sanga phajo muna chu kapuilut kit a, kaumpi kit ding nahiuve. Tun jong, atahsan ho umna muna, keiman ipi ase kasosah um am? Kakitepna ipi alhinglel um am? Koima naham hih un. Kakitepna banga naum uva, kathupeh banga naum teng ule, nanampi uva natahsan uva, lungkhat a kathupeh banga nachon teng ule, keiman nangho kinepna le nadeikhel uva, thilpha phatthei bohpeh jina Pathen u kahi lou ham? Tun jong valsah nahiuve, hangsan un, hapan jing un. Nagal u, Na nam sunga na hin sah chai teng ule, namdang te chunga gal hi keima khut a koi un. Keiman ka het nai, vaihom themna Pathen u, keiman hin khingtoh nange. Chung van a gal u hi, nangho dinga gal thupi le gal len ahi joi. Nam sung van a gal u hi gal len jo ahi. Hiche na jo theina ding uvin hangsan un. Le namdang te chu ka mi Israel te ka mi bangin keima khut a koi tauve. Tun jong, na salvah jing nauve, na nam sung uva hop thum a hop khat na salvah tauve. Hop ni na salvah be diu na nei nalai uve. Ibola lungthoi a um ji ba. Hiche tahsan a kalsong ho dia keiman ka thu a ka houpi na. Tahsan atin. Tahsan hi kinepna thil ho, hetchetna mulou thil aum mong e ti photchetna ahi. Ajeh chu hiche thu a hi upa hon hettohsahna anei u ahi. Tahsan vangin vannoi leiset hi Pathen thu a kisutoh a kisem ahi, ti ihe uve. Chuti chu hin, thilkim ho chengse hi, thil kilang hoa kona kisem ahipoi. Tahsan vangin Abel in Cain sangin thensona longlhan phajo alhan. Ama chu mi chonpha ahi, ti hettohsahna ana nei jin. Athilpeh thudol Pathen in ahettohsah in, chule hiche vang chun ama athisa ahi vangin thu asei e. Tahsan vangin thina amu louna dingin Enoch lahmangin aum tan. Pathen in alahmang tah jeh chun ama chu akimu tapon ahi. Lahmanga aum masangin Pathen lungtoh mi tah ahi ti hettohsahna ahin, atahsan vei a vang Pathen lungtoh hoi ahipoi. Ajeh chu Pathen aume. Chule ama holte chu tohphat man ape ti chu ama kom naiya atahsan ding dol thu ahi. Tahsan vangin Noah chun mulou lai thilsoh ding thu a hilchahna thu amun, Pathen ngaisahna neiyin akichan, ama insung mi huhhingna dingin kong innei khat asan ahi. Chule hiche vang chun vannoi themmo achansah in, ama tahsanna chonphat chu achang tan ahi. Tahsan vangin Abraham akikou chun alo dinga um muna chu lut dingin potdohna ding thun anungin ahi. Chule hoilama ache ding jong helouvin akipatdoh in achedoh jeng tan ana hi. Tahsan vangin gamtep gama chun mi gama peng bangin apeng jeng tan ahi. Chuche gamtep chu alopi ding Isaac le Jacob toh pon in a acheng khomin ana hi. Ajeh iham itile aman abul nei khopi asemtoh le asadoh Pathen hi chu anga jing ahi. Tahsan vangin Sarah chun jong ateh nungin athutep pa chu tahsan umtah a angaito jeh chun naovop theina anei tan ahi. Hiche jeh chun athi kon khat a konin vana ahsi jat le twikhanglen kama nel dijat atam simsen lou, apengdoh jeng tan ahi. Hiti ho chengse chu tahsan neiyin athigam tauvin ahi. Thutep thilte ho chu achang lou ahitauve. Ahivangin hiti ho chu gamla tah a pangin amuvin, alengun, achibei un ahi. Chule amaho chu leiset chunga kholjin le gamdang mi ahiu chu aseidoh tauvin ahi. Ijeh ham itile, chutobanga thusei ho chun amaho mantum ding ahol u ahi ti chu aphondoh u ahi. Amahon ahung phondoh nau gam chu lunga go a hileu, akile kitna dingu phat bongkong anei dingu ahi. Ahin tun amahon chuche sanga phajo, nomjo khat atup u ahin, hichu vangam ahi. Hiche jeh a chu amaho Pathen tia kisei ding chu Pathen kijapi lou ahi. Ajeh iham itile amaho dinga chu khopi khat gotsa akoi ahi. Abraham patep in aumin ahile, tahsan vangin Isaac atoh jeng tan ahi. Chule kipah tah a thutep changpa chun ajah a, Isaac a kona nachilhah kisei ding ahi, tia kisei achapa changkhat seh chu peh dingin ago jengin ahi. Ajeh chu Pathen in athi lah a kona jong akaithou thei ahi ti agel ahi. Chule tekahnan ama chu achang kit tan ahi. Tahsan vangin Isaac in khonunga hung lhung ding thua Jacob le Esau phatthei aboh in ahi. Tahsan vangin Jacob chun athi konin Joseph chapa teni phatthei aboh gel in ahi. Atenggol chunga akingamin Pathen ahei in ahi. Tahsan vangin Joseph in khonunga Israel chate Egypt gama kona apotdoh dingu thu aseiyin, ama gu thudol a thu apen ahi. Mosi apengin naosen chu pai asa lhonin, tahsan vangin anu le apan lha 3 asel lhonin, chule lengpa thupeh jong akicha lhon pon ahi. Chuin Mosi akikhen lhit phatnin tahsan vangin Pharaoh chanu chapa tia kiminvo ding adan, aman chomkhat chonsetna nomsah sangin Pathen mite toh bol hesoh thohkhom ding chu alheng jo tan ahi. Egypt gama gou jouse sangin Christa ahousetnau chu chungnung jon agelin ahi. Ajeh chu aman tohphat man asan ding lam jeng chu avet ahi. Tahsan vangin aman lengpa lungset ding chu kicha louvin Egypt gam adalhan ahi. Ajeh iham itile aman mutheilou pa chu amu bangin athuhlhum kei jengin ahi. Chule asuh masa chengse that chun amaho asuhkhah louna dingin tahsan vangin kalchuh khut asemin, chule thisan thekhum abolin ahi. Tahsan vangin amahon tolgo bangin twikhanglen san chu ajot galkai un, Egypt miten chutia bol ding chu agouvin ahile, twiin achup lih gam tauvin ahi. Tahsan vangin Jericho khopi kul ni sagi avel un ahile, akulpi chu achim tai. Tahsan vangin Rahab naochinun gamvelhi ho lungmong tah in a-in a alhunsah in ahile, thua nunglou ho toh amantha tapon ahi. Akal ipi kisei ding ham? Gideon, Barak, Samson, Jephthah, David, Samuel, chule themgao ho, hite ho thu umchan seisoh kei leng phat in atoh lou ding ahi. Amaho chun tahsan vangin gamtin lui nemin alauvin, chonphat abol un, keipi bakai kam ahuvin, meihat achendai un, chemhem a konin asohchauvin, hatmo a konin ahatdoh un, galsat in hat tahtah ahitauvin. Apangpong, agalteu anojam mang un, jam gam un ahi. Numei hon amithisa cheng u hingdoh kit, akimu kit tauvin ahi. Chule adang ho chu thokitna phajo chungnung aneina dinguva ahuhdoh dingu chu anom pouvin ahile, bolgenthei jin aum tauvin ahi. Abang kimkhat man, elbol le jep athoh un, bulput le songkul a umin patep in aum un ahi. Amaho chun songin asep jiuvin, thing at in atan un, patep in aum un, chemjam in aphat un, kelngoi vun le kelvun a kivon in, avah leuvin, lhasam le hesoh genthei in bolset in ana um un, vannoi leiset amaho umna hoi ahipon, gamthip laiya mol le lhanga, kolbu, chule leiku koma avah leuvin ahi. Hiche te ho chun tahsan vanga hettohsahna anei vang un, thutep ga achang tapouvin ahi. Ajeh chu eiho veiya amaho chu suhchamkima aum louna dinguva Pathen in eiho dinga thil phajo khat gotsa akoi ahi. Amen. Chihna mo. Hiche vetsahna chu tahsanna louva keima angsung lhung ding koima na um pouve. Ajeh chu mi masa ho, na pu na pa te ho jong tahsanna kana pui a, tahsan vanga huhhing kana chan ahi bou. Hiche tahsanna a hi mi hampha nahi ve. Nangho nam mite hi nalou chal lheh vang uvin. Hiche nalou chal na sang uva, kangailutna chu sang jo ahi. Hiche ngailutna kimlou, keiya kona ngailutna chun kakou jing nahi bouve. Ajeh chu na Pathen u hi ngailutna dim na Pathen u kahi bouve. Nangho tunia hung hol a hin, gal le tol a boi, lungthim keng na um nalai uve. Joh chu nangho tahsa lunggel le nangho dinga hesohna ding bep ahi bouve. Ahin keima kouna banga tahsan a ja a hung ho mi hampha nahi uve. Kakouna o ja ho, atahsan ho, mi hampha nahiuve, ajeh chu hiche gal hi kakouna o ahi, tin nahechen uvin. Gal thupi tah, lunggimna tah neilouvin, hetchenna le lungmonna nanei uve. Nangho chunga boina aumlou ding chu natahsan nauvin, natahsan jal u chun lungmong tah a naumsah u ahi. Ajeh chu keima kakitepna thon ngailou na Pathen u kahi bouve. Tun jong atahsan ho, vanmun seh a hampha nahi pouvin, leiya jong phatthei chang ding nahiuve. Chuhin atahsan ho, atahsan lou ho dingin lungling launa nanei uvin, atahsan ho dingin kipana le lungmonna le kathilbol theina kaloupina namu jo tauve. Tun hiche va jong atahsan le tahsan lou ho chunga hetkhenna nanei thei uve. Atahsan lou ho dingin lunggimna le hesohna le lungjinna hijing intin, atahsan ho dia keima loupina namu nau ahi joi. Tun namachal jing nauve. Namauva nagalsat diu alen nalai e. Tongpha jing uvin. Nachang uva najo lou ding jeh uva, tunia nagalsat u hi, lhagao gal kiu hilouva, ani a tahsa le lhagao a nagalsat ahi theina diuva, napanpi diuva, nangho changin najo lou ding jeh uva kavantil te nahin solpeh nei tauve, lungthim hih uvin. Tun jong hiche kipana chu nanghon jong nahethei nauve. Ajeh chu tahsan ho chu kavantil hon nalhakang pouvin. Hiche natahsan bang u chun nagal u hi tahsan le lhagao vin kavantil hon nasat lhu nauve. Hiche vantil gilou engse ho, lhagao gilou engse ho kahin sol ho khu, kavantil themkhat maiya jong ding ngam lou hipouve. Hiche ma chun, Pathen chate nahiu, kachate nahi nau nahon jong nakiphot chen thei uve. Ajeh chu kachate chu keiman akimvel a ngahmun kasahpeh jeh a kavensah ji ahi. Tunin chulai a nahung jih uva, mihon nahouset uva, jumna natoh ho hi, imacha nagel tapouve. Ajeh chu, ajeh chu natahsan najal uva, kavantil ten, naven uva, napuihoina ho, natahsan uva nahetchen jal un, lungthim kipana nanei un, naphotchen thei uvin, mihem in apeh theilou chu kipana chu, midang hon asuhkeh theilou ahi. Hiche kipana chu keiya kon bou a um hilou ham. Nangho, milen milal ho a kon in jong hiche kipana chu um ponte. Vana um napau, keima ngailutna lhingsetna ngailut, ngailupa keiya kona bou um ahi. Hiche nanei jiu chun kacha nahinau kiphotchetna ahi. Nahethei tauve. Lungthoi hih uvin. Keima na Pathen u kahi. Katah, kajit lama, katuh a, kapuihui jing ding nahiuve. Tunin keiman nakipana diu nikho jong nasuhpelpeh pouvinge. Hiche nakipa diu nikho chu kakoipeh ding nahiuve. Hiche nakipana diu nikho chu lei le vana thaneipen napau keima in kagottohsa kakoipeh nahiuve. Tunia nalungsung uva koiman napeh theilou, koiman nalahmang theilou, koiman nasuhkehpeh theilou kipana nanei banga chu, hiche nakipana diu nikho jong chu koiman lamang thei ponte. Tunia Tunia namachal nau jong hi namit tauvin namu thei chen uve. Namachal nauve, nahon jong namu chen thei uve. Tunia nam pumpi uva kakouna hi, natahsan uva, nanit teng uleh, hiche ho keu hilouvin, vannoi pumpi hetna, nagalmi teu jong naho noiya koi dinga thilgon tohgon lentah kakoipeh, kagonpeh nahi bouve. Ajeh chu napu napa teu ana kitahna jeh uva, hiche gam kana peh ho chu, nachonphat lounau le nachonsetna jal uva, nagalmite khut uvin aum mang tan. Ahin hiche amang ho khu, keima thupeh banga nachon uva nanit teng uleh, hiche ho sanga lenjo khu, koiju le bongnoi lonna muna keiman kapuilutna kapeh jing hilou ham? Nathuman lounau le nachonsetna soh uva, tunia kihen o nahi bouve. Hichea kona nakilhap uva, nakilahdoh teng uleh, kathupeh banga nachon teng uleh, nangho dinga gamtep chu keiman kipelsah ponge. Ajeh chu napau keiman nangho ngaichat le nathum u kahetai. Hiche nathum u hi ima ahipoi. Hiche sanga lenjo keiman kadonbut ji hilou ham? Ajeh chu nangho lunggel le keima lunggel kibang poi. Keima tohgon le nangho lampi kibang poi. Tunin lunggil tah a, kipe a, atahsan nakibe jeh uvin nachung uva kalung alhai e. Hiche chu nanampiu salvah thei ding chu, hitia lungthim tah a nakipeh uva, natahsan nau chun nanampiu salvah ding ahi. Tun nangho lungthu ihiuvin. Nagal u jong keiman kahenai. Na tahsan na ho kithudat jing uvin lang. Ka thupeh banga chon jing un. Ajeh chu keiman ka he nai. Na gamsung u boi ponte. Atahsan ho, khatcha boi louva kavantil ho, dalha louva kangasah jin hite. Ajeh chu keiman kachate adei banga chon ho chu akit vel a. Hello. Ajeh chu keiman kachate keima lunglam a kadei banga chon ho chu kavantil te kangasah a, ngahmun kasahpeh ji ahi. Nadalha pouvinge. Nasem u mei hi, kamai a nasem u ahin, tang louvin, pon tho jing uvin. Ajeh chu, hiche namei sem a kona hi, nagal u jong, nanam sung u jong, abona nasalvah ding u ahi. Tun jong atahsan ho kadinpi jing nahiuve. Nagam sung u boi ponte. Ajeh chu atahsan ho chu natahsan jal uva, nachung uva kavantil te mit khat jong phel uva, nangho ngah a kakoipeh jing nahiuve. Nagam u, natahsan jal uvin nagam u, nagam sung u boi ponte. Kavantil te nangahpeh jing nauve. Chulai a nasem u mai hi kavantil ten kapoh uva nadinpi jing u ahi. Chulai a nataonau le namitlhi u hi. Hiche thil ho khu keiman ngailutna ding selin. Nataonau mitlhi jal a, namitlhi te ho jal a chu ngailutna ding sel a keiman katohpeh nahiuve. Tun jong muntina kamaiya meitih a salvah dinga amun amun a meitih nasemdoh pan tauve. Hiche nameitih u hi nangmaho dinga nakiti u ahin. Nati jing uva, nanampiu nasalvah uva, natu nacha khang uva phatthei nachan nadiuva, mei nakiti u ahi, nanam pumpi uva, nati khom teng uleh, hiche phattheina chu nachan ding u ahi. Tun jong galsat lai nahiuvin, galsat in kon jing uvin, galsat lai in koima kichol naipoi. Ajeh chu keiman kaban thahat kajet lam in napui jing nauvinge. Hiche photchetna chun, keiman atahsan ho chunga, kavantil ho kakoipeh a ngahmun kasapeh nahi tauve. Tunin nachal jing uvin, nameitih u hi nati pha jing nauve. Nachung uva kakipana ding nikho le kalunglheina ding nikho jong anaitai. Hiche phattheina nikho chu dalha lhei jing nahiuve, hapan un. Ajeh hiche nikho chu kalunglheina chu nangho dinga phattheina hintin. Nagamsung uva, natu nachate uvin hiche twi chu adon diu ahi. Natong pha ho, hapan jing uvin. Keiman kahe soh kei e. Nangho atahsan ho nadalha pouvinge. Kaumpi jing nahiuve. Lungmonna le lhamonna, damna nachung uva um jing tahen. Keima che tange. Amen. Kicheh na mo? Eiho ipi sei be diu ta. Nom nasah soh kei na mo? Nom behseh in Pathen ding ne, o khomchang tai ja ho. Agil behseh jin ken jong. Ka ngaito chat ji vanga chu, ahi na pang tah tah kan seidoh thei lou jong um jin. Hijongle, ina hetthem diu ka tahsan in. Hichan geiya eingailu Pa Pathen thangvahna sangpen ipeuvin. Tuin, seibe ding um chom pon na. Akichehsah jingin. Moreh langa chama. Tichu jing le taokhomna langa na, aban jong mo tin na. Tun ha chu, i gamsung pumpi, namsung pumpi ho mai koi uvin na. Na nam pumpi uvin, chi ka kouna o na in ja uva, ka thupeh na nit uva, hiche banga chu nahung chonpi mu le, ka phattheina nachan diu ahitai ti chu. Eiho khut mama koi hen na. Atahsan ho umna mun boi lou ding ahi ti ta chu la. Ahi chu, atahsan lou ho chunga na ka tong thei pon. Kinoh pou tin, thakhat nai kikhen diu ahi, kipa thu isei diu. Taokhom nei nei diu hen na, ikikhen diu ahitai. Pathen i vahchoi khom diu ahin na. Nomtah a ikikhen diu, kilhadoh diu, boina dang aumpon, Pathen in lungmong sela, gal le tol laiya, hitia eihoupi uva, lungmong sela eikoi u Pathen ahi ti photchetna ahi. Hichun, hiche tahsanna chu Pathen in angeh ahin na. Tunin, na namsung uva, hop thum lah a, ijat na tia. Hop khat na siam ma tauvin, tun hop ni ati ma ni ati ahi. Ha pang in pang min ati, na machal jing nauve ati. Panla ho jouse, na panla na ho keiman kahe nai ati ahi. Pathen in record eibol piu hen na. Hia chu, hop ni in siam ma kit diu. Hop thum in siam ma bau le, kichai diu ta chu. Anai tai, ati e na, anai tai. Hiche chu seibe ding um kasa pon, akicheh sel in. Pathen thangvah u tin tuin, Pathen vahchoi la khat sakhom u tin na. O loupi pen, ila piu na. Hiche chu thadou tah in ading thei thei ding u tin, sakhom u tin. Pathen henga kipa thu isei diu. Taokhomna inei diu. Achaina chu hetthei keiman hin sem tange. leu te. Hallelujah, hallelujah. Pathen koma kipa thu sei u te, sopite ho kipa thu sei u te. Hichan geiya kipana thupha eipeh uva, koima nam chang lou, koima nam a jong a o a, a kou kha lou. O, tu chana hitabang kija kha lou. Vannoi thusim a ana kija kha lou. Tunia eiho nam mite, Pathen in eiman pha diu, kaphal lou sa sopite, Pathen. Angailutna sangpen a, a o a hung gin. Aman tamin aloupi in. Mihem chihna jong hetthem ahi. Hinla, athupi na aman tam dan ho. Het jou jai thei ta, hichan gei eingailut a. Tunin kipa thu sei u te, kipana sangpen ama peu te, chai-atna sangpen ama peu te, ka nam mite. Amen, amen, hallelujah. Pakai, ka kipa, ka nam mo ve Pakai, ka kipa ve. Amen, hallelujah. Hichan gei angailutna, atepi pai Pakai. Koima nam chan kha lou. Keiho nam mite bang lou, lou ma nei ngailut ham Pakai. Athupi vale, Pakai ka kipa tenge. Amen. Hallelujah. Oh, ka chan diu a lom lou, Pakai. Ka chan diu a lom lou, ka chan diu a lom lou. Amen. I vangpha ve, ka nam mite, ka sopite, i bonchauvin Pathen in eingailu ve. Amen. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Itobang in ka lung um ta jongle Pakai, nangma in, na ngailutna tan ti neilou, na ngailutna dai theilou, na ngailutna chul theilou, chun na chate, nei lungset te, nei kou teitei uvin, ka jah theina teitei uvin nei kou uvin Pakai, aloupi behseh. Ka kipah teng e. Thangvahna chena sangpen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Thangvah dia lom Pathen, thangvah dia lom Pakai, nangma kahin thangvah ve. Loupina jangaina nangma kahin pe ve. Na chate, nei dalhah lou jeh uvin jong ka kipah ve. Pakai, ka dalhah lou ding ahi ve, natin ka kipah ve Pakai, tunin. Tujanin, ka nam mite umna jouse jong nangman nei umpi uvin. Nei umpi jing jeh uvin Pakai, ka kipah ve, na min thei ka kipah ve. Hallelujah. tahsuhna diuvin neikou jing uvin. Amen. Pakai neikou. Hallelujah. Hallelujah. Ka nam pumpi neikou. Neisudih uvin, neisuchil uvin, neisemchil uvin. Nacha kahi nau mite mu thei hung kilang. Nangma gal jo. Keiho a konin mite na loupina hin ma. Nacha hi nadei tah phudoh thei dingin. Neikou, neijosah. Ajanai tah ho neijosah. Praise. Amen. Pakai, kakipah uve. Koima nam chang khalou tunia. Kaman thei diu nei jeh a tuni kanam pumpiu, kaman phalou na diuva. Ngailutna sangpen a kajah teitei na diuva na o a neikou nau. Kajah thei jing jal un tun na. Kipa thu sei jou lou, kabonchauvin nakoma kipa thu kahin sei uvin, namin theng kahin thangvah e. Pakai. Ichan gei ding pui hoi pa, ichan gei na phatthei ding pui na chun kabonchauvin kipa thu kahin sei uve. Mabana nangma mapuihoina le, nangma venbitna, nangma panpina kangaicha jing uve. Mabana nei ngensenau, nangma pang louvin jou pouvinge. Hijeh chun nachate hijat, mabana galsat dinga kipandoh thei cheh ding phatthei neiboh uvin lang. Ache nache un kam nache uva nagam kelen ding le hiche galsatna gal jou thei dingin napanpina, nathaneina, navantilte nei ngasah jing uva. Ma neipui diuvin kabonchauva nakhut a hung kivopsah in. Eihuhhingpu Nazareth Jesu Christa mina kabonchauva kahung taokhom u ahi. Amen. Jing nikho le pung 11 le taokhomna kipan kit ding ahin. Tuni a hung khom ho jouse, Pakai o jouse. Jing nikho jongle taona manga hung dingin Pakai min in temna kanei uve. Jing nikho ibon ahin, gari ima lhai thei lou mai thei jongle, ina kona gel a hung a, matah hung kipan doh hung kisa a, chulai muna Pathen in taona mei ti kong jing dinga bonchauva dei uve. Pathen in min hi ma dei. Tunin min hi puma tao ding. Nungah kidei in, gollhang kidei in, minu mipa kidei in, chapang kidei in, Pathen nachang kidei in. Tunin jing nikho teng le pung 11 masanga chulai muna hunga taokhomna hung pang dingin avel vel in Jesu min in temna kanei e. Gollhang Lelem, GMFDI promoter pa aloi hoi. Tua hi kol sung kol e gari khat ahung thah diu ahi. Jingkah teng le, hiche kol e hi noi langa atolna ho sun ding ahi jeh in, koi tabang gollhang, ahilou le pate, Pathen lenggam natong nom, songdom nom, aul salong nom ho, bonchauva lem ihiuvin. Jingkah natong khom ding jong temna kanei uvin. Bonchauva hung khom uvin. Bonchauva tunia chulai muna Pathen o, Pathen kamchang tah ijah thei u hi. Pathen kamchang o ijah u chun phatsah pou tin. Pathen in toh ding itiu, bol ding itiu ho, ina kol uva ginsah jinga itohdoh diu hi Pathen in adei ahi. Chulai muna itao diu, imitlhi u sen diu, Pakai angsunga ithum khom diu adei ahi. Tunin natoh, nakin nadong ho jouse, pung 11 masanga kichai a, pung 11 a pat a pung 1 pung 2 lah chan kitao ji. Chulai muna Pathen angsunga tao khom a, thum khom a, ama thangvah khom dingin temna vel vel kanei. Viewers ho bonchauvin mangpha u tin, kimuto kit dingin, kinem kit tau te, tuna dinga. Chan hin chai tau te, mangpha uve.